Game, sayaw, darling. Sayaw, darling. Magamit si Inday. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Yung uso, yung uso. Yung uso. Sayaw, darling. Paano yung uso? Huwag takpan si ano. Huwag takpan si Kelly. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Yung uso daw. Hindi, kino-close lapit eh. Oh, sayaw, darling. Uso, patingin mong uso. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Pakiyot, sayaw, darling. O, si Elia, sayaw, darling. Sayaw, darling. Wala naman. Kung kailan... O, si Kelly na. Sayaw, darling. Gaya mo si Inday. O, dali. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Galing. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Ang galing-galing naman. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Huwag kang dumaan dyan. Ang kulit ni Mika. Wala na. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Puro sayaw, darling lang ba? Ganun lang ba yun? Ang galing, oh. Ipakita mo. Natatawa kay Mika. O, paano yung ginagawa ni Mika? Gaya mo nga. Ah, yung ginagawa ni Mika, do. Paano yun? Mika, pakita mo. Yung kay Mika, oh. Yung katulad kay Mika, yun, oh. Oh, dali, ay. Na-game. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Ganun ba yun, yung uso? Sayaw, darling. Ang gago. Oh, dali. Sayaw, darling. Katahan nyo naman. Ano ba naman yan? Huwag na. Darling, sayaw, darling. Katahan nyo naman. Sayaw, darling. Oh, wag na ganyan, Lay. Oh, ang galing, oh, ang galing. Oh, ang galing. Oh, game si Ate Inday, si Inday. Ay, grabe. Grabing katawa. Oh, dali. Oh, galing. Sayaw, darling. Katahan nyo na sayaw, darling. Oh, dali. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Ipakita mo ang iyong galing. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Sa buktong ay kumikiling. Sayaw, darling. Sayaw. Ah, nag-split pa. Ano ba yun? Oh, galing. Oh, galing. Oh, galing. May ganun pa, oh. Kakagat na. Na. Kakagat na. Na. Mamaya pa. Na. Yung mukha. Na. Yung mukha. Pikit. Na. Yung mukha. Na. Tingnan mo si Inday. Si Inday, tingnan mo. Na. Yung mukha mo. Ay, duday na nga lang. Na. Ah? Dulce. Oh, game mo si Duday. Oh, game mo si Duday. Dulce. Tira, dulce. Tira, dulce. Pagod na. Wala na. Teka lang, oh. Galing, ah.